Maitai Furuki, Chahi Haubanumit ni Haina Launariba, Sajibugi Nongma Panba, Cheiraoba Kumhai, Ngasi Manipur da Kagnatana, Mapal Lamda Kundariba, Maitai Sing na Pakistan na Pangtok Nari. Lamda Masigi Oinayam na Maru Iba Kumhai Sigamari Lainana, Ngasi Ayuk Angan Badagi Hauna, Miam na Manak Nagpagaitel Sing Kanaduna, Matamgi Oiba Manama Sing, Lemlay nga Amadi Hairana Chingba Sing Lainake. Maitai Yumthong Kuding Dalat na riba lining Tausana Mahigi Kubam da Tenpot Kaduna, Anoba Chahi Sida Nungayay Faba Pinabina Batoni na K. Lining Tausana Mahigi Kubam da Katlaba Manama Sing Sing, Sem Saduna Matel Lukoy Kayalang na K. Ningtina Thong Taklaba Matel Sing Adu, Layam Oiriba, Kumshana Kumliklay, Lamshenba Tushenba Amadi, Lamaba Tumabagi Chakthong Tamnaba, Tongal da Ningtina Sit Seng Duna Chakluk Sem Duna Amadi, Haira Masung Taumina Chingba Katuna, Tadok na K. Layam gi chakthung thadokpa loidaba matung yumlon kairo na basing da hinjang mathel sing lana duna madi yum gi miyoshing punna chaklen chaminabana kumai asigi maru oiba thauramoi ke Panba yai haukiba English singani kunga humdoi gi me ahumdagi chatharakliba irang asina maram oiraga haukiba English singani kunga maridadi Cheiraoba kumhai mamingdagi oina pangthokna khrabasu kumsi chahi gi oinadi irang nemtharakpana maram oiraga miyamna kumhai asibu harautayamna pangthoknari Kaya matino. Uti yaure no yaure. Ye. Nang tu insang thelai ro, cha thui bia. Kaya insang yaure ge. Uti romba bora papur. Pare tilo, thank you.